Eish guys, kukho le ngxaki yenantsika iOrlando Pirates bayilande kwinantsika kwiBaroka. Yabona laa ntwana leyana izawunikeza iproblem kwi-P_S_L. Izawunikeza inantsika iproblem kwinantsika kwi-P_S_L kule season. And I believe ucoach Wade uzayinikeza i-game time laa ntwana because inantsika ucoach ndiyabona ukuthi uyabhiliva kwezi ntwana zincinci. And if you can check inantsika iteam yePirates ngoku, iteam yePirates ngoku zii-under 23s enantsika ezidlalisayo ngoku, uyaqaphela. So la mashiti amadala I'm telling you azayigqiba le season, but kule season izayo I'm telling you amashiti amanintsi kula mashiti amadala azawuphelelwa sisibane Pirates. Once idibane nje laa team ngoku bayibhildayo phaa, amashiti amanintsi azawusitya isipane Pirates because if you can see ngoku they adopt esa sinantsika esa strategies sosebenzisa abantwana abancinci ngoku bakhulise abantwana. So le ntwana nantsika le ntwana isuka kuBaroka if izawufitha kakuhle kwinantsika kwiOrlando Pirates and izawube ingqongwe ngabantu kakhulu abazawukwazi ukunantsika ukuyiprotektha ukuthi ikwazi ukhula.